kita cek pohon pepaya yang saya punya di belakang rumah. Sudah tumbuh, ada bibit-bibit pepaya yang sudah mau jadi pepaya. Ada kalau yang di bawah ini ada 5, yang di atas baru tumbuh pelan-pelan dan bunganya sudah mulai bermekaran, bermanfaat bagi kita. Walaupun hanya sekedar tanaman, kita rawat pelan-pelan, guys ya.